gbajúgbajà òṣèré tíátà yorùbá ilẹ̀ wa ní alàgbà Yẹmí Adéyẹmí ẹni tó pè èèyàn mà sí Suara ó mà ti jáde láyé. Bẹ́ẹ̀ láṣìírí ikú tó pa gbajúgbajà àgbà òṣèré tíátà náà ó ti túṣe tẹlifíṣàn yorùbá Tòótọ́ lọ́wọ́ o. Kódà àwọn tó súnmọ́ ọkùnrin náà lágboolé tíátà wọ́n jẹ́ kó di mímọ̀ pé ó ti pẹ́ tọkùnrin náà ti ń ṣàìsàn gidigidi àti pé àìsàn ọlọ́jọ́ pípẹ́ náà ló padà gbẹ̀mí ẹ̀ lọ́jọ́ àìkú ìyẹn ọjọ́ Sunday ìjẹta tí í ṣe ọjọ́ 24 oṣù kẹsàn-án tá a wà yìí. Ẹ rántí pé lánàá òde èyí tí í ṣe ọjọ́ 25 oṣù kẹsàn-án ọjọ́ ajé ìjẹ́ Monday ìní àwọn ẹbí alàgbà Yẹmí Adéyẹmí ẹni tó pè èèyàn mà sí Suara ní fàtẹ̀jáde síta tó sì jẹ́ kó di mímọ̀ pé ọjọ́ Sunday ni bàbá àwọn kú. Tẹlifíṣàn yorùbá Tòótọ́ gbọ́ pé àìsàn tí ń ṣe alàgbà Yẹmí Adéyẹmí èyí tó ti dàgúnlẹ̀ fún ọjọ́ pípẹ́ tá a sì gbọ́ wípé àìsàn náà ló padà ṣekú pa ọkùnrin náà. Nígbà ayé Suara gẹ́gẹ́ bọ́ pé èèyàn ṣe mọ̀ ó kópa nínú fíìmù kan tí ọkùnrin ọ̀mọ̀wé kan kọ ìyẹn Yemọja. Fíìmù náà ní agbára kọjá sísọ débi wípé bá ṣe ṣàfihàn lórílẹ̀‐èdè yìí ni wọ́n tún lọ ṣàfihàn ní orílẹ̀‐èdè Mexico, èyí tó wá jẹ́ kí alàgbà Suara tó jẹ́ kó gbajúmọ̀ kọjá sísọ. Ìní eré ọlọ́sọ̀ọ̀sẹ̀ ìyẹn Super Story tí wọ́n máa ń ṣe lórí tẹlifíṣàn èyí tó ti kópa pàápàá ìtàn pè ní Oh Father Oh Daughter. Bẹ́ẹ̀ bá rántí lọ́pọ̀lọpọ̀ ọdún sẹ́yìn Oh Father Oh Daughter ipa tí Suara kún níbẹ̀ ìlú tún sọ di gbajúgbajà. Tẹlifíṣàn yorùbá Tòótọ́ gbọ́ wípé alàgbà Suara ó jiná nú ẹ̀sìn ìbílẹ̀ dáadáa, bẹ́ẹ̀ ló kàwé jáde nílé ìwé Ọbáfẹ́mi Awólọ́wọ̀ University tó wà nílùú Ilé-Ifẹ̀ ní ìpínlẹ̀ Ọ̀ṣun. Ní báyìí ilé agboolé tíátà yorùbá tó ti sọ ògùn nígbòǹgbò kan nù o, òpó ńlá tó ti wó láàrin wọn. Alàgbà Yẹmí Adéyẹmí ẹni tó pè èèyàn mà sí Suara sì ní títí dàsìkò yìí làwọn èèyàn ń fọ̀rọ̀ síta láti bá àwọn ẹbí ẹ̀ láti bá wọn kẹ́dùn.